Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvm chvngrì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jejú leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shv̀ngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online shv̀ngkà tashìnøng we vpǿì we pèmènvm chvngma. Dèní tá lúnshìlv́m shv̀ngkàrì taq nø tìyø tiq taq gvray mòngkà, tìyø vní taq shvrabín mòngkà, shànshér kàrurì nvng mvkón zaywacèrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlat tìyø tiq taq cúnshì we gvray mòngkà svng tashìnøng nø nònggùn lushìlv́m wàí. Shvngbe svng pà mvrà, Kristu vdùng taq vpǿì we pèmènvm chvngmaqé, yalvbáng kèní nø noqngø̀m rvtø̀ nøng angshv́r ènøng èwv́ndú kaq svng gùng bǿshà we íe. Mòngkà ciqrì nø mòngkà tiqciq Isaya 2 tut 1 ciq kèní 5 ciq, kàshvtutshú Isaya mòngkà taq mòngzø̀l dø vkàngpèí nø dvcì vrv̀m kaq svng go nø gálong vdùng taq tvnunglv́m shø̀ngran yà ngò nø kàshvtut yà ngà dang yv́ng lúnshìe. Mòngkà níciq Roma 13 tut 11 ciq kèní 14 ciq vdùng taq dvzv́r Poloí nø chutchv́ng lòng nø tuq lúngí pv́n vshat dègǿshìnøng pwálv́m wani nøngmaq chutchv́ng lúnlv́m lòng nø nøngmaq kv́m yv̀ngshà rvtø̀ mvdv̀mø vkvt téwa níshì ráì wa shø̀n nø dvkv́me. Mòngkà shø̀mciq Mati dvbùshv̀ng mòngkà 24 tut 37 ciq kèní 44 ciq vdùng taq vkàngpè Yesuí nø angò dvzv́rrì kaq svng shø̀ne. Rvtø̀ angnirì svng mvsháshì rvt we vkàngpèò angni dvpvt tvlú dègǿshìnøng wa shø̀n nø dvkv́me. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq yalvbáng kèní nø noqngø̀m rvtø̀ nøng angshv́r ènøng èwv́ndú dvgǿshì we rvtø̀ lv̀ngcha kaq svng gùng bǿshà we íe. Wedø tiqdvchá dvgǿshì dvzv́r dang nvng cing dø dvtan mèyǿe. Dvgǿshì rvtø̀ lv̀ngcha yalòng dvgǿshì rvtø̀ taq nø mvdø̀ng nø Krismas angni kaq svng mòngzø̀l dø nøt mvcø̀n tiq góng angshv́r wáshì nø gúng lúnlv́m dvpvt dvcøp vdv́ngshì dvgǿshì dvzv́r dang íe. Yalvbáng kèní nø èngwv́ndú wa we dvgǿshì dvzv́r we rvtø̀ lv̀ngcha svng gùng bǿshà. Wervtnø dvgǿshì dvzv́r we ang lvjø̄mrì svng ang dungcè shá dvzv́r mvyǿe. Dùcai lvdoq wa we nø vpuq kàí nø English kàí nø Season of Advent ang lvjø̄m íe. Advent nø Latin kàru Adventus kàru chv̀ng yv́ng kèní lúnshì lòng íe. Lvjø̄m nø tuq daqì wa we íe. Wervtnø vpuq kà taqkèní gø Advent wa nø lv́ngshì lòng íe. Vkvt nø ang lvjø̄m svng téwa cíngrv̀l lúnlv́m dvpvt dùcai lvdoq Rvwàng kà taqkèní nø dvgǿshì rvtø̀ lv̀ngcha wa vrūshì nø shǿnshì lòng íe. Vpǿì we pèmènvm chv̀ngmaq dvgǿshì nárì yalòng dvgǿshì rvtø̀ lv̀ngcha nárì taq nár vbì nár v̄le. Weyv́ng kèní yalvbán nø nv̀mlat nár tiq lvbán wa lvbán gø íe. Vrá nø yalòng dvgǿshì rvtø̀ lv̀ngcha taq vní wv́r wa nø vwv́rshaq íe. December 16 ni høq nø nv̀mlat tiq wv́r í nø December 17 ni kèní December 23 ni høq nø vní wv́r wa vwv́rshaq íe. Nv̀mlat tiq wv́r taq nø vkàngpè Yesu Kristu jórpùng bàngí vrá tiqkvt tuqlv́m lòng svng nøt mvcø̀n vdùng taqkèní vlǿmshì sórí nøt mvcø̀n vjàng laqyà pvlàcè svng pv́n vshat dvgǿshì dvzv́r dang íe. Vní wv́r wa wv́r taq nø cv́ngzàcè shvléshì nø nìnà kauk taq gv̀l bǿà we chv́ngkàngpè Yesu Kristu svng dvbù nøtní kv́mnøtní vto lúnlv́m dvpvt dvgǿshì dvzv́r we tvrà íe. Dvgǿshì lv̀ngcha ang lvjø̄m dvtan we yalòng dvgǿshì lv̀ngchaò ang lvjø̄m gv̀mlā svng vjáng nø dvtanna lòng nø dvgǿshì lv̀ngchaò nv̀mpù shǿngwvt hang Advent rvt wa tǿshìe. Mòngkàrì nø nv̀mlat tiq lvbán svng vlǿmshìe, hope lvbán wa nø tǿshìe. Vní lvbán wa lvbán svng shóngshìe, love wa nø tǿshìe. Vshø̀m lvbán wa lvbán svng dvbùe, joy wa tǿshìe. Lv̀ngdø̀m vbì lvbán wa lvbán svng nø mòngzø̀le, peace wa tǿshìe. Yarì íe. Mvshǿl angdung svng dvtan mvyǿ we taq vbìá mvzuq dvgvp kèní Èwv́ndú nvng cing dø kàru taqkèní vrū yà ngà lèga gv̀mlarì svng yv́ng lúnshìe. Téwa nø dènila rvtø̀ Svbing móngdàn nvng Francis móngdàn taq yv́ng lúnshì we kàru taqkèní dvta nòe. Yalòng taqkèní vzv̀ng kaq vlé dø mvshǿr svng dvtan lúnlv́m rvzaqe. AD 380 nǿng dvgvp wà yà ngà we lipungmè The Council of Saragossa taq Èwv́ndú nvng cing dø wà yà ngà we vtúng svng yv́ng lúnshìe. Vrá nø Vkàngpè Yesuò mòngkà, Vkàngpè Yesu shø̀n lùng svng ang dungcè ku èshø̀n lú ngò dvgvp pv́n vshat wáshì nø dvgǿshìe. Watchful waiting. Vrá vchak dangrì svng tvlú dvgǿshìe. Preparation. Dvrá døngman dø cv́n dvgømlv́m justice yarì íe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq chv́ngkàngpè Yesu Kristu kaq svng dvbø we nøt kèní vtoshì lúnlv́m dvpvt nøngmaqò nøt mvcø̀n bv́ngkàrì svng poqshì taqsórí cā nø dvgǿshì ràe. Nøt mvcø̀n angshv́r wáshì nø mòngzø̀r we Krismas kaq svng gúng lúnlv́m dvcøp vdv́ngshì dvgǿshì laq lú ni. Vkàngpè ang shvrúng dø tiqdvchá cúnshì nø dvgǿshì lúnlv́m dvzaqshàí tvleshì laq lú ni. Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 24 tut 44 ciq taq wervt namaq nø tvlú dègǿshì dánøng pvwálv́m wani namaqí di daqe mèlv́nnøng rvtø̀ taq vsvng angcè pè nø di daqe. Mòngkà ètánøng we gǿ vrv̀mí Gvray mòngzø̀l lòng vtoshì leq lúnnøng shvngbe svng oqà. Rvmnvng cèrì íe ètàò we yagv̀m zàywà svng gvzà vnvpme nà lvpat tvràrì taq gvzà mèjòr ma yagv̀m zàywà svng nà yoshì rà. Rvmnvng cèrì íe ètànønge yagv̀m zàywà svng gvzà ngvre nà lvpat jàrì taq gvzà mèjòr ma yagv̀m zàywà svng nà yoshì rà. Nvshø̀mlv́m rì nvng jòrlv́m rì gø nvp we tvrà gø yagv̀m zàywà cè íe. Bóng nà yoshì rà nà lvpat tòng taq nvr we dv̀njà yagv̀m zàywà cè í zí lúne. Rvmnvng cèrì íe ètàò we yagv̀m zàywà svng gvzà vnvpme nà lvpat tvràrì taq gvzà mèjòr ma yagv̀m zàywà svng nà yoshì rà. Nvshø̀mlv́m rì nvng jòrlv́m rì gø nvp we tvrà gø yagv̀m zàywà cè íe. Bóng nà yoshì rà nà lvpat tòng taq nvr we dv̀njà yagv̀m zàywà cè í zí lúne. Lishì dv̀njà rà nøt taq èyor tø yagv̀m zàywà cè nà yoshì rà. Wekvt nà lvpat taq yagv̀m zàywà cè nvp we lvpat svng zí lúnge. Nvshø̀mlv́m rì nvng jòrlv́m rì gø nvp we tvrà gø yagv̀m zàywà cè íe. Bóng nà yoshì rà nà lvpat tòng taq nvr we dv̀njà yagv̀m zàywà cè í. Nvshø̀mlv́m rì nvng jòrlv́m rì gø nvp we tvrà gø yagv̀m zàywà cè íe. Bóng nà yoshì rà nà lvpat tòng taq nà Akvt nø shvra mungmiq yoí dvshvngò we shvra bínò mòngkà svng tāshìlv́m wàí. Yesu Kristu nø zidòng mok pungwà chv̀ng nvng ngà vní go svng shvluqò nø vsvng 5000 gǿ svng shà mò we dang, kàngpè Yesu svng láò we vsvng rì nvng ang mèpvng cv̀n we vsvng rì taqkèní wedø í we nvmit gømla rì nvng ang lvjø̄m rì svng dvdvm cíngshálv́m dvzaqshàì wa nø ègoì we íe. Kàngpè Yesu angò dvsházā shóngnøt wa we taq kadv́ngte mvluq mvtv̀m we ínìgø tiqdá vsvng rì kaq vwánā we tubùm dvbvnga we í nìnø Gvray angò jejú gø̀mpaq nvng vzø̀mvm we í rvt luqpø̀n we v́m aqlv́m vtoshì lúnshì we íe. Vsvng rì taqkèní wedang nvng cing nø mònggv̀n tvrà laqyà rì tóngrì tiqlòng ku dvdutshì we rvt mònggv̀n laqyà tiqlòng ku wa ang mèpvng cv̀n we íe. Yesu Kristu taqkèní vsvng rì kaq ang nø døngman we gønshaq í nø angò shagóng shvwi lòng svng wa v́m aqlv́m dvtúò we íe. Mònggv̀n tvrà rì nvng mònggv̀n zaqshøp rì taqkèní nø gønshaq nvng lvpat tvrà svng kø̀mzøp dø zíā lún we mø̀í. Mònggv̀n tvrà dvpvt kadvngshì rà vchap we ínìgø dvsházā shóngnøt dv́ngte nø kapà taqkèní gø mòngzø̀l we lvpat tvrà lòng svng zíā lún we màvl lòng. Wervtnø dvsházā shóngnøt vshøpshàì nø Gvray tvrà nvng vsvng rì dvpvt vjú zí lúnlv́m vchap we íe. Angcǿ angcèrì nø angpè angmè maqò zaqshøp rì nvng cing nø vzø̀ng we tā svng rvwìng we vrv́m rá we tvrà rì tìn we tvrà rì nø nøt yòllv́m yv́ng lúnshì we v̄le. Cv̄nshì shvla we angpè angmè maqò shóngnøt nvng dvsházā shóngnøt rì angcǿ angcèrì taq vshøplv́m gvzà vchap we gø íe. Angpè angmè maqò angcǿ angcèrì kaq svng zí lún we ring vtvng zaqshøp nø dvsházā shóngnøt kèní tā svng vzø̀m we vrv́m vrá we nvng tā svng dvbvnga ke we laqyà shvla íe. Gvrayí zi we mònggv̀n rvgaq mvdv̀m shóngnøt svng dvgùng gùngshv̀ng shvring we nvng mø̀íni we mònggv̀n dvrèrìò vshuqrì íe ma wa we tvrà vní dang svng dvtøpshàí. Vtoshì lú nì we jejú ìshøtrì nvng mònggv̀n zaqshøprì mvdv̀m ang jejú svng shvring shvtà sháìe ma. Kàngpè Yesuò laqyà rì shvngbe nø shóngnøtò mv̀nggárì wani íe. Dèni vbvt mònggv̀n taq bø̀n we mvjv̀nrì tiqmóng nvng tiqmóng vshvt we tvrà rì nvng Myanma móngdv̀nò tvrà svng yà ngì nø dvdvm dvtøplv́m gø vchak mvdø̀ng tiqlòng í rèí. Vdu vbóng we dvrá rì nvng cø̀mcaq mòngzø̀llv́m tvrà rì svng lá dvzaqshàí. Tā svng vzi vrùng wàì we tvrà rì nvng mvjv̀nrì svng nvr vdúá mì. Mònggv̀n dø̀ng bashà rì taq Gvray kaq svng vlǿmshàì we nøtkèní tā svng vzø̀mlv́m gvzà ni vchak bǿì we íe. Mvjv̀n wa we nø shvngbe dvpvt cǿm vnǿnlv́m tvrà wani íe wa nø shvbín koqkvm pè Francis taqkèní shvngbe svng dvtu rà we íe. Akvt rá tiqkvt shànshér kàru rì taqkèní pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Shvngbe svng pà mvrá dvni taq nø dvzv́rrì lega buk taq vbá we dvzv́rrì mvshv́r kàru svng dvshvng mvyønge. Dvzv́rrì bv̀nlì mvshv́r kàru Teopiluá Yesuí rvhishaq í we dvzv́rrì svng shànshér pvlacè taqkèní dvkv́mkà zí bǿà dv́ngí ang svng vbun bǿà ni høq ang í wàò nø shvngøt pvngò we mvshv́rrì shvngbe nø kàru nv̀mlvp buk taq ngàí vrū bǿngà. Yesu dvshàá mì mèpvng ang nø cúnshì ding we zv́ngkwe mvme pv̀n kèní dvzv́rrì svng dvtv́nshìe. Angmaq svng gvray móngdàn dvng shø̀nò sórí 40 ni høq dvtv́n mv̄nshìe. Tiqkvt nø angmaq v́mpà v̄m nø dvkǿmshì dvgvp Yesuí angmaq svng Yerusalem kèní mvbunglv́m rvt dvkv́mò nø Vpèí zílv́m dv́nò we ngà yv́ng kèní namaqí ètá vtshà lùng cv̄n èmøt dánøng kadø íe wani. Yohaní nø tì taq tìløp løpmaòe. Iwe kadv́ng ni màlé dvgvp namaq svng nø shànshér pvlacè taq mv̀ng èløp dánønge a lòe. Wekvt angmaq dvkǿmshì ráì kvt angmaqí ang svng røtnò nø Vkàngpèá, móngdàn nø nàí Israel kaq vrá dvzøngalv́m nø yadvgvp ni íe ma a lòe. Wekvt angí angmaq svng yadø a lòe. Vpèí angvmí vkv́ng kèní gvn yv̀ngà we rvtø̀ angni svng nø namaqí shálv́m mø̀í. Inìgø shànshér pvlacè namaq mvdv̀m tuq daq kvt namaqí nø jórnònggùn èlún dánønge. Wekvt namaq nø Yerusalem taq gø, Yuda mung shvngbe taq gø, Samaria mung taq gø, rvgaq vtvng yv́ng høq ínìgø ngà shvkse èí lúngnønge a lòe. Dvzv́rrì lega 1 tut 1 ciq kèní 8 ciq høq. Akvt lv̀ngdø̀m taq nø mvkún zaywa taqkèní nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Nøt dvshálv́m pv̀nrì ngà mvcø̀n vdóng ø v̄le, mvjòrlv́m zø̀ngrìí ngà shènv̄l le. Rvgaq tø̀m cø̀n shø̀ngke pà nø shø̀nlv́m gø màvl, løtshìlv́m kàngpè svng kv́m lòng íe. Mvhø̀rlv́m vdóng kèní màløtshø̀ng nø pà nø mvrá shvngshèr we Gvray mòngdàn svng tìni góng lúnlv́m v̄le, nøt dvlv́m rì tø̀nshàì nø kàngpè kaq nv̀mshàì nø ang nø cà nì. Kàngpè á, nà dòng kèní mvrv̀l shø̀ng mòngzø̀ng we pvpùm taq màshì dècv́rá kàngpè svng lúnshø̀nge. Sataní dø lvrà angpv̀n taqkèní Gvray nà wurì rvtø̀ vrv̀m ngà svng dvshà mvgø. Dòng kèní dèbvngà. Rvgaq tø̀n cø̀n shø̀ngke pà nø shø̀nlv́m gø màvl, løtshìlv́m kàngpè svng kv́m lòng íe. Mvhø̀lv́m vdòng kèní ngà lvshø̀ng nø pà nø mvrá shànshér we Gvray mòngdàn svng nøngmaq shvngbe gong lúne nø dvlv́m rì tø̀nshàì nø kàngpè kaq nv̀mshàì nø ang nø cà nì. Kàngpè á nà dòng kèní mvrvl shø̀ng mòngzø̀l we pvpùng taq màshì dècv́rá kàngpè zø̀nlv́m shø̀nge. Sataní dø lvrà angpv̀n taqkèní Gvray nà wurì rvtø̀ vrv̀m ngà svng dvshà mvgø. Kàngpè á nà dòng kèní mvrvl shø̀ng mòngzø̀l we pvpùng taq màshì dècv́rá kàngpè zø̀nlv́m shø̀nge. Sataní dø lvrà angpv̀n taqkèní Gvray nà wurì rvtø̀ vrv̀m ngà svng dvshà mvgø. Dòng kèní dè